Mae hogia Gwlad y Medra yn credu bod nhw medru aros i fyny hynny yw. I Matthew Rees roi castell nedd ar y blaen, cafwyd sgiliau hyfryd yn y mwd gan Owain Gwynedd wrth iddo greu lle i Darren Thomas ddod â cefni'n gyfartal. A Thomas oedd yna eto i rwydo'r ail, wedi i Craig Morris arbad ergydwreiddiol Owain Gwynedd. Roedd Castell Nedd yn gyfartal ar yr egwyl wedi i Sean Cronin droi'r bel i gefn y rhwyd yn dilyn sgarmes yng nghwrt 6 Llangefni. Ond pan dach chi ar y gwylod mae angen ychydig o lwc, a dyna'n union gafodd Darren Thomas. Hat-trick iddo fo a cefni yn ôl ar y blaen. Stephen Kehoe seliodd y triffwynt i'r Monwysion, smonach llwyr gan y golwr, ond fydd chwaraewyr a chefnogwyr Llangefni yn poeni dim am hynny wrth iddyn nhw godi oddi ar waelod yr uwch gyngrair.